Walik, jichhakuch qalltañän. Kullaka Ruth. Akanktati. Buen día. Ya, walik, kawkinktas, ñañuxsmati. Ya, qalltañän. Aski urukipan, kullaka Ruth. Aski urukipan, jilata. Phuqhat sutimasti? Nayan sutixax Ruth Milenka Quino Cruz satawa. Kawkitatasa? Nayax Viacha, Viachatatwa. Kuna luriritasa? Yatichiritwa. Kawkïr yatiqañ utans yatichta? Ay, ¿cómo se llama? Colegio Arcoíris Norte satawa. Waliki, jichhürux kuna urusa? Jichhüru saqra uruwa. Kuna maranktansa? 2021. Tataman sutipax kunasa? Tataxa José Quino satawa. Mamamasti? Mamaxa Dominga Cruz satawa. Tatamax qawqha maranisa? Tataxax 65 maraniwa. Tatamax kuna luririsa? Yatichiriwa. Jumax jilanakanïtati? Janiw jilanikti. Kullakasti? Jisa, mayita, mä kullakanita. Kullakaman sutipax kunasa? Sutixaxa Pamela Quino satawa. Ah, waliki, jikisiñkam kullaka Ruth. Jikisiñkama. Ya, waliki, muy bien. Siga practicando. Walikiskiwa. Ángela, akanktati? Ayumi Ángela. Jisa, yatichiri. Walik, qallantañäni, ya. Aski urukipan kullaka. Aski urukipanay yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayan sutixa Ayumi Ángela Choque Quisbert. Juma, kuna kawkitatasa? La Paz, yatichiri. Kuna luriritasa? Yatiqiritwa. Kawkins yatiqaskta? San Luis Playa Alegría. Ah, ya. Kuna t'aqanktasa, ¿en qué curso estás? En segundo de secundaria. Ah, walik, walik, jisk'a lurukïstaw, walik yatiqtax. Tataman sutipax kunasa? Sutipax San Choque. Mamamansti? Sutipax Ivonne Quisbert. Tatamax kuna luririsa? Yatiqiritwa. Jumax jilanakanïtati? Mä, jisa yatichiri. Mä, ah, ya. Mä jilanitwa, pä kullaka. Jilamax qawqha maranisa? 13. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa? No me acuerdo. ¿Hoy qué día es? Sara uruwa. Kuna phaxsinktansa? Lapaka. Kuna maranktansa? 2021. Waliki, anchhitax kuna pachasa? ¿Qué hora es? 6 alwata. 6 alwa pachpa. Ya, 6 alwat 30 k'atanakampi. Ya. Waliki, jumax uywanïtati? Jisa, yatichiri. Mä phisi. Ah, phisimax kuna saminisa? Inchuru. Digo, ch'umpi. Ch'umpi? Sí. Ah, waliki, kullaka Yumi, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Waliki, muy bien, Ayumi, muy bien. Siga practicando, pero ya tienes que seguir practicando, no tienes que olvidarte, ¿ya? Está muy bien, Mayumi. Ayumi, perdón. Lourdes Siñani, ¿akanktati? Akankaktwa, yatichiri. Waliki, qalltañäni. Aski urukïpan, kullaka. Aski urukïpanay, yatichiri. Sutimasti? Naya sutixa Lourdes Siñani Márquez satatwa. Kawkitatasa? La Paz markatatwa. Kuna luriritasa? Nayax phullku aljiritwa. Ah, kawkhans aljta? Ceja patana. Ah, waliki, jumax jilanakanïtati? Jisa, yatichiri, mä jilanïtwa. Kullakasti? Janiw. Ah, jilaman sutipax kunasa? Sutipax William satatwa. Jupax qawqha maranisa? 33. Tataman sutipasti? Sutipa Clemente Siñani satawa. Mamamansti? Agustina Márquez satawa. Ah, jichhürux kuna urusa? Jichhüru sara uruwa. Kuna maranktansa? 2021 maraw. Kuna uywanïtasa? Mä anunïtwa. Anumax kuna saminisa? Chiarampi, jankumpi. Ah, waliki, jikisiñkama, kullaka. Jikisiñkama, yatichiri. Waliki, muy bien, Lourdes, siga practicando, ¿ya? Néstor Vilca Mamani, ¿akanktati? Akankasti, yatichiri. Aski urukïpan, jilata Néstor. Aski urukïpanay, suma yatichiri. Phuqhat sutimasti? Néstor Vilca Mamani satatwa. Kawkitatasa? Na Juliaca markanktwa, Perú marka, Perú suyuna. Ah, anchhitax kuna pachas Juliaca markana? 5 alwata 33 k'atanakaw saraqxixa. Ah, waliki, jumax kuna luriritasa? Irnaqiritwa. Ah, na irnaqtxa yatichiritwa. Ah, kawkins yatichta? Naxa Huancani markana yatichtxa. Ah, waliki, jilata. Jichhürux kuna urusa? Sara uruwa, yatichiri. Qharürux kuna urunisa? Pacha uruniwa. Kuna maranktansa, jilata? 20, no, 2021 maranktanwa taqpachani. Ah, waliki. Jumax jilanakanïtati? Pä kullakani, maya jilani, ukhamatwa. Jilïr jilamax qawqha maranisa? 60 maranixiwa. Ah, jumax uywanakanïtat, jilata Néstor? Janiwa, kun irnaqir sarawsin, janikiw utjxiti, mä pä ovejitaki awatistxa, uka utjixa, mä q'añatak ukhamak awatistxa, janiy amphikarakisa, uka janq'uwa. Ah, waliki, waliki, jilata. Tataman sutipasti? Jupa sutipasti Faustino Vilca Canasa satawa. Mamamansti? Ukan satarakiwa, Lina Mamani Mamani satarakiwa. Ah, waliki, jilat, yaqhur aruskipañan. Jikisiñkama. Jay suma yatichiri, askinapuni yatichiri. Waliki, muy bien, walikipuni jilata Néstor. Kullaka Micaela Wara, ¿kanktati? Jisa yatichiri. Walik, qalltañan. Aski urukipan kullaka. Aski urukipanay yatichiri. ¿Phuqhat sutimasti? Nayan sutijax Micaela Wara Copa Vilcarani. ¿Kawkitatasa? La Paz markatata. ¿Kuna luriritasa? Yatichiritwa. ¿Kawkir yatiqañ utans yatiqta? Colegio José Manuel Pando. ¿Kuna t'aqanktasa? ¿Qué curso estás? Segundo de secundaria. Ah. Waliki, waliki, kullakita. ¿Tataman sutipasti? Zenón Copa Tola. ¿Mamamansti? Olga Vilcarani. ¿Tatamax kuna luririsa? Qhiwiri. Ah, ¿mamamasti? Aljeri. Ah, walik, ¿jumax jilanakanïtati? Paya jilanitwa. Ah, ¿kullakanakasti? Mä kullakanitwa. Ah, waliki. ¿Kullakaman sutipax kunasa? Jadet Abril. Ah, ¿jumax uywanïtati? Pä uywanitwi. Uywanitwi. ¿Kuna uywanïtasa? Mä phisi, mä anu. ¿Phisimax kuna saminisa? Janq'u. ¿Anumasti? Janq'u. Ah, janq'ukamakiti. Ah, waliki. ¿Jichhürux kuna urusa? Saqra uruwa. Waliki, ¿kuna maranktansa? 2021 marantanwa. Waliki, kullaka Micaela. Jikisiñkama. Jikisiñkama yatichiri. Waliki, muy bien, Micaela. Walikipuniw. Vas a seguir practicando, ¿ya? No tienes que olvidarte. Muy bien, Micaela. Rogelio, ¿akanktati? Akankaswa yatichiri. Waliki, aski urukipan jilata. Aski urukipanay yatichiri. ¿Phuqhat sutimasti? Sutixax Rogelio Mamani Quispe. ¿Kawkitatasa? Puno markatatwa. ¿Kuna luriritas jilata Rogelio? Yatiqiriwa. Walik, ¿kawkins yatiqaskta? Universidad Nacional del Altiplano yatiñ utana yatiqta. ¿Kuns yatiqaskta? Ingeniería de sistemas. Ah, walik, walik jilata. ¿Jichhürux kuna urusa? Jichhürux saqra uruwa. ¿Kuna maranktansa? 2021 marantansa. ¿Kuna phaxsinktansa? Lapaqa. Ya, walik, ¿juman tatamax kuna sutinisa? Tataxan sutipax Paulino Mamani Quispe. Paulino Mamani Chávez. Ah, ¿mamamansti? Mama Simona Quispe Quispe. Ah, walik, ¿jumax jilanakanïtati? Mä jilanïwa. ¿Kullakasti? Mä kullakanïtwa. Ah, ¿jilamax qawqha maranisa? Jilataxan 40 maraniwa. Ah, waliki. ¿Sutipasti? Edgar. Waliki. Edgar Mamani Quispe. Ah, waliki jilata. Yaqha urkama, jikisiñkama. Jikisiñkama yatichiri. Waliki, Rogelio, muy bien. Pero sigue practicando, ¿ya? Está muy bien. Jen Avilés, ¿akanktati? Jen, Jen. Jisa, yatichiri. Aski urukipan, kullakita. Aski urukipanay, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Yatichiri, un ratito voy a arreglar mi cámara. Sí, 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 no hay problema. Ahora sí. Ya. Phuqhat sutimasti? Nayan phuqhat sutixa Jenny Raquel Avilés Huancasa Tato. Kawkitatasa? Naya El Alto Patagua, La Paz markana. Kuna luriritasa? Naya ingenierowa. Kawkins irnaqta? Bancopi irnaqta, yatichiri. Waliki. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux phaxsi uruwa. Kuna maranktansa? 2021 maranita. Jumax jilanakanïtati? Jisa, yatichiri, mä jilanïtwa. Jilaman sutipasti? Jilaxax Ariel Avilés satawa. Jupax kuna luririsa? Jupax phayiriw. Tataman sutipasti? Tataxan sutipax Ricardo Avilés satawa. Mamamansti? Eugenia Huanca satawa. Waliki, kullaka. Jumax uywanakanïtati? Jisa, yatichiri, mä phisinïtwa. Urphisimax kuna saminisa? Ch'iyarampi, janq'umpi saminiwa. Waliki. Jikisiñkam, kullaka Jen. Jikisiñkamay, yatichiri. Waliki, muy bien. Pero siga practicando. Kullaka Natividad, akanktati? Yatichiri. Ya, kawkinktas? Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, yatichiri. Juman phuqhat sutimasti? Nayan sutixa Natividad Mamani Choque satatwa. Suyt'apxita. ¿Cómo? Ya, ahora sí, sigamos. A ver, tataman sutipasti? Tatax sutipxax Macario Mamani Mamani. Mamamansti? Constancia Choque López. Kuna maranktansa, kullaka? Perdón, otra vez me voy a preguntar. ¿En qué año estamos? Kuna maranktansa? Ay, 2021. Ay, ay. Kuna phaxsinktansa? No lo he entendido bien. ¿En qué mes estamos? Lapaka, lapaka. Jichhürux kuna urusa? Jila, jisa. Jumax uywanakanïtati? Jisa, yatichiri. Kuna uywanïtasa? Pä anu, pä phisi. yatichiri. Ah, waliki. Jikisiñkam, kullaka. Jikisiñkama, yatichiri. Ya, hay que practicar un poco, tienes que familiarizarte con todas las palabras, ¿ya? Es importante, pero practica, practica, ¿ya? La única forma de aprender, ¿ya? Está bien. ¿Alguien más falta para hoy día? Sí, yatichiri. Ya, Dionisia, aski urukipan. Aski urukipan, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Dionisia Blanco Acho, phuqhat sutixa. Kawkitätasa? La Paz markatäta, pero ancha jichhan jikxatastan Argentina markankaskwa. Ah, waliki, Argentina, Buenos Aires markanktati? Jisa, yatichiri. Kuna luriritasa? Ch'ukuritwa. Ah, walik, kuna maran sarta Argentinaru? 2008 maran sartxa. Ah, walja maraxisa. Sí. Jumax jilanakanïtati? Jani, yatichiri. Kullakanakasti? Kullakapani sullka kullakanïtwa. Tataman sutipax kunasa? Sebastián Blanco Vera. Mamamansti? Margarita Acho Nina. Tatamax qawqha maranisa? 74 maraniwa. Tatamax kawkins qami? Bolivia tuqin qami, pero jani jakxiti. Ah, kawkitans tatamaxa, ¿de dónde eres? Santiago de Callapa. Ah, provincia Pacajes. Sí. Ah, walik, walik, kullaka. Kullakanakamax kuna luririnakasa? Jupanaka aljarinakawa. Ah, waliki. Anchhitax kuna pachasa Argentina markana? 7 pachat 53 k'atan saraqaski. Ah, walik, 7 q'alwa. Mä ur jilapxtay jumax, ¿no? Mana, mä ur nayart'ataw. Ah, walik, walik, kullaka. Jumax uywanakanïtati? Jis, yatichiri, pusi phisinït akana. Ah, phisinakamax kuna saminisa? Payax titinakawa. Ah, ya. Maya ch'ayararak, mayax pusi saminiw, janq'umpit, ch'ayarampit, y q'illumpita, p'uqumpitaw. Ah, ya, waliki, kullaka, jichhürux kuna urusa? Jichhüru phaxsi uru, yatichiri. Kuna maranktansa? 2021 maranktanwa. Ah, waliki, jikisiñkam, kullaka Dionisia. Jikisiñkam, yatichiri, juspagarkata. Waliki, muy bien, kullaka Dionisia. Jum aymar aru sarantayaskakim, ya, jaya markans sarantayaskakim. Iyaw, yatichiri. ¿Alguien más para hoy día? Yatichiri, ¿me escucha? Sí, le escucho. Ruth. Ah, ya. Sí. Ya, aski urukipan, kullaka. Ah, aski urukipan, nay, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Ah, naya sutixa Romy Ruth Choquehuanca Samayani. Kuna luriritasa? Ah, naya aljiritwa, naya kunaymana pachanakana chachayisi, warmiyisi, wawan isinakwa aljta. Ah, kawkinktas, Romy? Perú markasuyutatwa, yatichiri, taqnata jikakta, ¿no? Jikaskta. Tacna, waliki, kullaka Romy. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux saqra uruwa. Ah, kullaka Romy, anchhitax kuna pachasa Perú markana? Ah, Perú es 8 k'atanakampi 6 alwa pachaniwa. Ah, walik, walik, kullaka. Jichhürux kuna urus, kullaka? Jichhürux saqra uruwa. Kuna maranktans, kullaka Romy? 2021 marantanwa. Ah, waliki, jumax jilanakanïtati? Jisa, pä sullkir jilanakanïtwa y mä sullkir jilanïtwa. Kullaka, ah, ya, tatamax kuna luririsa? Tataxax jiwixa, alaxpachawa. Alaxpachan, khit mamamasti? Mamamasti Antonieta satawa. Ah, waliki. Utankiriwa. Ah, walik, walik. Qawqha maranis mamamaxa? 73 maraniwa. Ah, waliki. Jumax uywanakanïtat, kullaka Romy? Janiw uywanikti, yatichiri. Ah, waliki, kullaka. Jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri, pay suma. Waliki, waliki, Romy, yatintaskakim, walikipuniw. ¿Alguien más para hoy día? Ya, creo que nada más. Yo falto, yatichiri. Ya, Emily. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipan, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayan sutixax Emily Alejandra Hinojosa Ticona. Kawkitätasa? Nayax La Paz markatätwa. Kuna lurirïtasa? Nayax yatiqirïtwa. Kuns yatiqaskta? Qulliri. Ah, kawkïri yatiqañ utans yatiqaskta? Escuela Profesional en El Alto. Ah, walik, walik, kullaka. Jumax jilanakanïtati? Jisa. Qawqha jilanïtasa? Nayax mä jilanïtwa. Kullakanakasti? Pä kullakanïtwa igual. Ah, jilaman sutipax kunasa? ¿Cómo? Jilaman sutipasti? Nombre de tu hermano. Jilaxax Cristian. Ah, walik, jumax uywanakanïtati? Jisa. Kuna uywanïtasa? Mä anu. Anumax kuna saminisa? Janq'umpi chirayampiwa. Ah, waliki. Tataman sutipasti? Tataxax René, Jesús René. Mamamansti? María Ticona. Tatamax kuna luririsa? Tataxax palla, palla. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux saqra uruwa. Kuna maranktansa? 2021 marawa. Ah, waliki, kullaka, yaqhürkam, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Waliki, Emily, siga practicando, siga practicando. Walikiw. Muy bien, ukamp jichhür tukuyañäni, ¿ya? Ahí terminamos hoy día. Deben faltar muy poquitos. Mañana es el último día, ¿ya? Qharüru tukuyañäni, ¿ya? Mañana terminamos. ¿Listo? Qharürkam taqin, wali qhiparapxät, jikisiñkama. Qharürkam, yatichiri. Qharürkam, yatichiri. Qharürkam.